Assalamualaikum ya. Ya, assalamualaikum. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu fitrakum fanfiru subatin aw infiru jami'an. Wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan sira kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan kalian. Kamu harus selalu waspada min aduwikum saking musuh sira kabeh. Ikhtarizu tegese waspada sira kabeh min husani aduwikum. Wa ta'ala kodulan sia-siaga manane tangi terjaga lan terjaga sira kabeh lagu krana araya ikhtiras atau lagu krana aduwikum. Kamu harus selalu siaga sampai kalah mbek musuh. Fanfiru mongko lumayan iwa sira kabeh. Semangat sira kabeh. In hadu dikse semangat sira kabeh. Ila kita lihi maring merangi aduwe. Jadi umat Islam harus selalu siaga supaya njogo imane, njogo umate suka den hare berkelompok-kelompok. Mutafarriqina dikse berfirqah-firqah. Ora pisah-pisah. Mutafarriqin saka kata firqah-firqah. Ora pisah-pisah mboten maksudnya sangka kata firqah sekelompok syariatan dari satu kelompok kata ukhra tause kelompok sing liya desa batalion awin firu to lumaku sira kabeh jami'an hadis kabeh. Jadi wong iman niku kedah njaga siaga sampai kalah mbek musuh, maka bergerak untuk perang mana untuk melawan mboten kudu konteks perang baik berkelompok maupun tidak. Mulane cara mazhab Syafi'i ini wong Islam larat ku haram. Imam Syafi'i di mazhab ku aneh. Di wong kelar tuku mobil kok numpak ontel ku haram. Kelar tuku pesawat kok numpak mobil itu haram. Iki cara mazhab sinten? Imam Syafi'i. Jadi sampean iso mlete kok sopan ku haram gitu. Lha nggih tenan. Kulo mboten guyon, kulo gak ada takbir. Alasan Imam Syafi'i gini. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilzah. Hei orang-orang yang beriman, kamu itu harus bersikap tegas pada orang kafir wal yajidu fikum ghilzah. Dan orang kafir itu harus menemukan kamu wal yajidu. Lan becik nemu sapa kufar fikum ing dalem sira kabeh ghilzatan ing kekuatan. Jadi menjadi syariat Islam orang kafir itu menemukan kita dalam keadaan kuat. Saiki kira-kira Cina ora sampean numpak ontak ambek numpak mobil wedi ndi? Iku dari Gimal. Wedi ndi kira-kira musuh, Pak? Mobil. Lha nggih, wong kafir ora sampean bodho ora sampean pinter wedi ndi? Pinter. Sehingga Syafi'i berpendapat al-Islam ya Allah wa ala sampai duwe fatwa fikih kafir dini omahe kudu sak ngisore wong Islam. Wong Islam sing kelar dhewe mewah kudu omahe mewah. Ben kita al-Islam ya lu wala ilah. Ya paham dene. Jadi ora usah minta sabuk. Kok. Jadi memang contoh paling gampang ya. Wong wal yajidu fikum ghilzah. Dadi wal yajidu lan metuina sapa kufar. Dadi orang kafir diusahakan menemukan fikum ing dalam kelompok ghilzah kan ing kuat. Ya itu tadi. Misalnya kok tetap kere, ya tetap di kekuatan apa ya nekat sih. Nah artinya orang kafir ngerti, ini senajan kere, sekali wani nyuduk tenan, kan tetap akhirnya kuat kan. Ya saya ini nekat, kecuali. Tapi intinya itu harus apa? Kudu rogum, harus selalu siaga. Wa inna minkum. Ya, Khalid bin Walid kan gara-gara setengah preman jadi panglima sukses. Mulane ana cerita ning kalangan ahli tarikh. Khalid bin Walid itu panglima Islam hebat. Lakopane Asadullah Saifullah. Tapi dia ada orang soleh. Mulane nggon pilihan khalifah gak tau nominasi nyen preman. mantan panglima ora tau nominasi khalifah nyen prilakune preman. Ya piye kon perang itu. Perilaku hariane kacau. Mulane mboten nate nominasi napa? Khalifah ora ana sahabat sing usul khalifah Khalid ora ana sahabat 10 ora termasuk sinten? Khalid.
Ya karena apa? Sementara mau kafir wedi, meriman tidak. Wa inna minkum. Jadi Imam Syafi'i itu gak ada madzhab aneh nih. Al-Islam ya walayul sampai beliau fatwa fikih umat Islam harus rumahnya lebih baik ketimbang kafir ini. Ini kan jadi fatwa fikih. Hingga ada negara-negara Islam memang misalnya yang kafir ini kok juga tetap gak oleh bangunan ini tak duri bangunan apa? Umat Islam jadi nanti saja syariat diwujudkan secara fikih. Wah ini. Nah negara Islam kafir berarti ini mulai jadi tonggo. Wa inna minkum lan iku setengah sanging sira kabeh laman diktine wong. Niku cerita fatwa. Wa inna minkum lan sak temne iku ing atase ira kabeh laman diktine ana wong. Di antara kamu itu ada sekelompok orang. Iku wong munafik, la ibad di anak kang ngendon-ngendoni sangka perang. Pokoke ora kudu perang ya. Jadi perang cara saniki perlawanan. Jadi perang itu namun kinayah. Artinya bentuknya ada harus perang. Jadi perang itu sangka kata perlawanan. Jadi misalnya saya kira perang itu perlawanan. Jadi umat Islam harus selalu dalam keadaan berlawanan dengan orang kafir. Jadi istilah dasar Al-Quran ya ayyuhalladzina amanu pokoknya prinsipnya itu inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu selawase musuh fattakhidhuhu aduwwa. Kamu harus dalam posisi melawan setan. Setan itu misalnya ya, bentuknya macam-macam ya. Misalnya iman ke kafir, ya. Misalnya kita taat ya setannya mak sia. Misalnya kita sombong ya setannya ya sopan itu maksud setan. Dalam banyak hal sopan ngacono Islam. Kita tidak mau ngerasa mani. Jadi sopan baik kaslan itu bedanya sedikit. Mana ulama ditakoki, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Jarene tiyang sing sopan ku anteng. Lagi anteng kita arah-arahan. Mulane ulama itu nak ditakoki yo bingung. Wong nak sing kusuk sopan. Nak sopan kan lunak. Iku jenenge kusala. Qamu ila sholat qamu apa? Ala kesehatan. Jadi sopan wae arah-arahan bedane sithik. Kayak tawakal mek kaslan bedane sithik. Kira kerja krana nganggur apa krana tawakal bedane apa? Krana kesehatan. Sopan nek ambek ra di dhuwit bedane sithik. Kalau berarti itu mati sopan. Mungkin kali di dhuwit ra sopan. Jadi sering banget agama diteliti ku sering. Orang sadiro-sadiro. Cara mazhab Imam Syafi'i wal yasidu fikum itu eling-eling. Jadi sampean bodho haram. Kok dadi ana wong kafir mleteni sampeyan. Wong bodho nekat. Wa inna minkum lan sak temne iku di antara ira kabeh laman iktine wong lain badian. La ta'khurna. Dene ngakhirno sapa man anil kita sing perang. Kabilai bin Ubay al-Munafiq wasat. La wajalahu lan gawe sapa Allah ing Abdullah bin Ubay minhum saking mukminin. Iku min hasil zohiru saking pandangan dohir. Maksudnya kan ngeten ya Abdul bin Ubay itu kan munafik. Munafik itu sami dengan kafir. Tapi istilah pangeran kok wa inna minkum. Sak temene di antara kamu kalian ana wong sing ngene iki. Di antara kalian kan berarti nglebono Abdul bin Ubay sangka kategori mukmin. Maksudnya wa ja'alahu minhum min hasil zohir. Artinya secara zohir panjen Abdul bin Ubay niku mukmin. Jadi tembung minkum min haitsu zahir. Nah, hakikate ora pernah minkum itu. Hakikatul amri Abdul bin Ubay ora termasuk minkum. Maksudnya wa ja'ala minhum min haitsu zahir. Jadi Quran punya banyak istilah sing pandangane min haitsu zahir. Ada ayat tauhid. Ayat tauhid itu semuanya hampir min haitsu zahir. Misalnya kata sawang ngendikan wa huwa ahwanu alaih. Allah mengembalikan kamu itu lebih mudah ketimbang saat membuat awal. Padahal kabeh ulama ijma Allah gawe yukun ngilangno yukun. Kok ana luwih angel luwih gampang. Jadi fi'lullah itu kan wahid. Jadi saat Allah menciptakan kita ya gampang, saat mengembalikan nanti juga gampang. Tapi secara zahir kan mengembalikan itu lebih mudah karena sudah ada madda, ada materi. Mulane wa ahwanu aleh, istilahnya mengembalikan orang setelah mati itu lebih mudah. Mereka sono materi, rupanya kan tahu ono madune, tahu ono tenang. Baliknya kan lebih gampang timbang songo orang ono total. Jadi jenis min haitsu zahir, karena min haitsu hakikatul amri kan bagi Allah itu sama gitu loh. Membuat minal adam ya Allah gampang. Dari wujud wis remuk diwujudno malih utuh nggih gampang. Ini jenis min haitsu zahir.
Ini gampang, gue marah juga gampang. Betul orang dasar ya. Fain atau betul, mongko lamun mekenani kok ngisira kabeh apa musibah dan musibah. Nah, mental dasarnya orang munafik ditanani gampang. Kalau umat Islam itu dapat musibah, takotlin kau dini terbunuh. Kotlin man, itu aku masker wika makul. Kotlin kau dini terbunuh, wajimatin dan hezimah. Kalah, hezimah dan kalah. Kala ngucap sapa munafik, qad'an amallahu alaiya. Teman-teman paring nikmat sapa Allah Taala alaiya ing atase ingsun. Islam akun krana ora ana ingsun iku ma'gum sertane mukminin sayyidan khalis hadid. Nyekseni perang, hadiran tegese nyekseni perang fasoba. Mongko mati. Artinya ngene, dadi nek wong Islam kalah terus mati, jare munafik alhamdulillah aku gak melok perang. Gua melok perang gak dedine mati. Jadi dia ora terlibat perang, matur nuwun, kira sudah mati jadi. Mana nek Quran amawahu aliyah. Munafik jadi mukmin. Dia nyebut Quran amawahu aliyah. Mulai dhisik iki ngoten niku. Dadi ora kaget ya Mas Pur. Wong ra salat iku nek duwe muni alhamdulillah. Mulai dhisik munafik ngono. Dadi krungu kabar wong mukmin perang kalah mati. Quran amawahu aliyah. Allah bener-bener ngelaringi nikmat aku artinya nyebut Allah. Dadi mriki kan kolan dawuh pinten? Munafik dawuh piye qad an'amahu alayya maksudnya sing alhamdulillah gondang tapi munafik yang muni qad an'amahu waduh ya ora riyen wong kudu markai malah ora sekedar iso muni alhamdulillah qad an'amahu luwih jelas wala nasobakum tetap lamun mekenanikum isra kabeh fadl. Tapi nak wong Islam iku untuk fadlun keutamaan. Tetapi ini lamun mekenani kum isra kabeh apa fadlun apa keutamaan minallah. Kapat kan jane ngaji iku gampang gak bubar. Iku model nggo khalifah. Jadi ngaji itu tuh kan gak apa-apa. Jadi jenengan musyawarah kaya zaman ahli syura sahabat sapa sing dibiat dadi pengganti kula ngaji beres gampang. Ngaji jam 09.00 sampai jam 10. Ya terserah, artinya nak sampai di kesepakatan untuk ngaji. Kalau tak khawatir, kualitas itu kualitas itu apa? Penting ikhlas. Pengeran berapa kualitas? Soalnya apa ikhlas. Jadi misalnya sampai mulang, misalnya maju di mulang, kok lagi? Untuk kiai diramati ngalim, dasarnya penting ikhlas, istiqomah. Ide itu mulang. Lah kok kira-kira itu penting itu. Yang penting apa? Kalau kualitas enggak penting, kalau kira itu penting. Kualitas ikhlas kan ora artine. Tapi ikhlas ora duwe kualitas nyesatno. Idlal menyesatkan. Walain asobakum tapi namun makanane ing sira kabeh fadlun keutamaan minallah. Kafathin kodene menang. Kefutuh. Wakoni matin agoniman. Kalau orang mukmin sedang menang, wong munafik itu karena bagian dari mukmin secara lahir bagian dari mukmin. Ngucapin ini layak ulang, ini ngucap sopo munafik. Ngucapin ini kaan. Koyo dunia kelakuan, mukhofafatun, utai an itu mukhofafat. Secara nahwu ini jadi artinya anna, ditafsir jadi an. Wasmuha isime anna itu mahbibun tin buang, kaan nahu. Iya, kalau kufifat an-nafaqal amal itu. Kaan, kaya-kaya jenis kelakuan ulang yakun ora ono benakum antarané ira kabeh wa benahu lan antara munafik pemawaddatun saling kenal. Jadi ketika umat Islam menang, kan faktane orang munafik gak melok perang. Lah nek gak melok perang kan gak melok dibagi ghanimah. Dijare munafik, kowe nek menang lali kanca kok ora kenal aku. Padahal ora kenal, ya ora melok perang tenan. Ma'rifat tentu kita kenal wa sedaqatun lan kekancan. Bahaya taiki rojul bali la kali maring pengucap munafik qatan amawu aliyah. Dia itu pengucap qatan amawu aliyah. Uktu ridho bihi benal qauli wa maquli. Uktu ridho tiga jumlah mutarido. Apa bihi ka'alam yaku. Benal qauli antarane qaul wa maquli hilan maqule qaul. Sing cara nahwu itu jumlah mutarido ora penting. Cara kiai sing syarat ikhlas ora perlu ngerti.
Paling enak syarat ikhlas, kok gak nyaratno sesuai fikih. Ini kalau sering matur teng santri-santri, jadi fikih ya kurang ajar. Mergo nyaratno barang sing ora syarat Quran. Lah wong nak Quran ya kurang ajar, mergo dadi ini iku sak enake dhewe. Kulo nyontokno pun bolak-balik. Fikih nyaratno sae salat, wis pokoke nutupi aurat. Rukune bener tumakninae. Ora ana ning kitab fikih wasar tu sihati salat al-ikhlas wa zikru wa katsiran wal iqamah bin nasab. Padahal itu syarat yang jelas-jelas disebut Quran berkali-kali. Jadi di antara syarat tanya sholat, cara Allah jelas mukhlisina lahuddin. Harus zikru wahi katsiran. Dan harus bin nasab secara giat. Saat sholat itu harus sumringah senang. Mulanya ulama-ulama itu sepakat kalau pakai fikih saja itu kafir zindik atau fasik. Atau kalau malah dekat kafir zindik, tidak sekedar fasik. Belum jelas, buatan fasik budi, sampai orang tengah munafik budi. Sudah jelas-jelas cara pangeran orang munafik itu sholat. Dan pangeran ngaku orang munafik itu sholat. Tapi disifati wa idza qamu ila sholati qamu salah. Kalau sholat arah-arah yura'unan nas, mau kepengin didelok manusa. Wala yadkuruna wa illa qalila. Mestinya ulama fikih itu terus bikin syarat. Zikru wa katsiran itu satu sihati sholat. Paham? Zikru wa katsiran itu satu sihati sholat karena zikru wa qalilan itu fi'lul munafiqin. Ulama fikih juga sangat membaca fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Sekedar sholat itu masih wailun. Kalau dalam sholat terjadi sahun lupa. Paham ya? Mulai ulama fikih mulai riyen setengah pas nganti monas sing sunat politik dikhilah. Makanya itu penggaweane fasik. Jadi kecenderungan fikih itu memang fasik kalau pakai fikih. Makanya kata Imam Syafi'i, Imam itu berpendapat fikih itu hukum negara. Itu yang enggak diketahui santri-santri ya. Artinya nak ngaji sampai melok dalam maturnya loh seorang sok ilmu. Jadi ini loh ini, fikih itu hukum negara, hukum formal negara, tapi tidak hukum Tuhan. Kau balik ini, fikih itu hukum negara, tapi tidak hukum Tuhan. Hukum Tuhan seatas fikih. Itu tadi misalnya tentang sholat ya harus dikruwahi katsiran, dan saat melakukan sholat harus binasat semangat, jangan bersalah. Lah kok darani hukum negara itu nggak misalnya pemerintahan Islam, kasus Irak, kasus Mekah ini. Orang Islam harus sholat, kalau nggak sholat dibunuh atau diingatkan atau apa ukurannya kan diistitabah atau dibunuh. Nah ukuran tidak dibunuh itu kan mesti pakai ukuran lahir. Ternyata ada orang sudah saat sholat nutupi aurat, rukun syaratnya sebenarnya sudah nggak kena hukum dibunuh, paham ya? Ini jenenge fikih yang mensyaratkan nutupi aurat, orang nyarat mau zikru katsiran mah hanya untuk memenuhi nak ngono wis sholat ora perlu dibunuh, paham ya? Tapi nak hukum nggak cukup itu. Hukum yang harus dikeruhi katsira. Paham ya? Jadi negara waduh lama bagaimana nak ngaji mau coba dimai hukum fikih ini hukum tatanan negara. Orang tatanan pengiran. Tatanan pengiran lebih dari itu. Paham? Bolak-balik kalau Al-Quran riyen ini yang menyangkut suami istri kan. Cara fikih kan ngoten. Cara fikih wong lanang wajib nafkahi sing wedok. Tapi ada hukum di atas sekedar nafkah, yaitu wajah ala benakum mawaddatan wa rahmah. Hukum ala qazaujiyah kudu ana mawaddah ana. Mergo iku sing dadi ayat. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Dadi kan ambil bojo men geger terus Allah ora ora sebagai ayat. Allah ora pirsa. Batan. Udah ora takoni. Allah ora pirsa, pirsane Allah sebagai ayat kan wa min ayatihi ana sallallahu min anfusikum azwajan ya litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Iku sing Allah ngakoni inna fi dzalikal ayatil liqaumin yatafakkarun. Lah nak wa ja'ala bainakum adawatan wa baghdha ora ayat. Ora pegatan merayat. Lha tenan. Iku artinya hukum. Nak hukum fikih mensah asal sampean nikah urung nglapatno tolak ya wis hukum jauh dia masih. Bicara fikih asal sampean belum melampatkan tolak, hukum zaujiyah masih. Tapi itu hukum fikih. Hukumnya Allah lebih dari itu. Hukum zaujiyah itu juga bersyarat ada mawaddatan warahmah. Paham ya? Dan itu mesti bener loh. Artinya manjen mesti bener ya manjen udah ya Allah. Begitu terus, maksudnya buat haji nih ngoten. Sampean haji nglakoni syarat rukun kita, cara hukum formal fikih. Tapi nak cara Allah ini kok. Berita kode itu mana sih kakum fakir wa kadzikrikum apa akum asad dzikra.
Mulane Allah isih ngukumi haji-haji sing rasa mau cara Allah, meskipun cara fikih ta. Paminan nasi maya qur'ana atina dunya wa malahu bil akhirati min kholak. Ketika haji ning tempat multazam kok ilinge dunya tok jare Allah iki untuk dunya tok. Kok pikirane wong kedonya kan ketika roh donga tempat mustajab pikirane wah mumpung tempat mustajab di mobil, mumpung tempat mustajab itu dunia. Nyatanya Allah juga. Paminan nas ketika di tempat mustajab malah paminan nas mayakul robbana atina fit dunia wa malahu fil akhirati min. Ketika di tempat mustajab kok orang hanya berdoa ukuran duniawi wa malahu fil akhirati min. Akhirati ora kebagian. Padahal cara fikih haji biasa. Tapi cara Allah mentalnya ndak sah karena wong ning tempat mustajab kok iki urusan dunia. Cara Allah rasa. Engko kepingine pangeran faida qadha itu manasikakum fadkuru wa kadzikrikum abaakum asad dzikra. Ketika melihat Mas'aril Haram, melihat Mina Mekah wae kudu kadzikrikum abaakum asad dzikra. Kamu ingat ning bapakmu atau lebih. Kok malah ingat dunia. Kan Allah tersinggung. Mestine saat-saat sing Allah kepengin dieling-eling, pas aku malah sampean eling dunia mulai mertua barang malah ditolak. Wong eling dunia ora oleh. Jadi artinya apa itu tadi saat rukun yaitu tadi misalnya formal rukun syarat wajib mumpun itu apa masih butuh syarat itu gak mental dunia. Saat ini mun lali hukum-hukum ngoten niku rumangsane Quran itu gak hukum. Oke. Sungguh alim oke hebat. Ora hebat. Cuma sing ngomong ngono ditampi ya sampean kaya ora Quran yo ora. Apa komentari lho apa. Wis malah ra ibadah itu. Mlete yo ora yo ono syariat anyar mlete itu. Syariat anyar menyesatkan aku. Wis durunge wis sesat. Ono kiai itu, ono di santri nakal. Diamuk be paling murid e. Dengan santri jenengan kok nakal-nakal. Lah opo nakale tak usah jadi santriku, bisa malah luwih nakal. Bang mau eling-eling, mau kenangan kula ngaji eling-eling. Jadi hukum fikih niku hukum fikih. Di atas itu ana hukmu wah niku eling-eling. Mergo jarang yang alim ngelingno ngoten. Kula mboten bosen ngelingno. Dadi hukum fikih niku hukum fikih. Ana di atas itu rupane hukmu wah. Contoh paling gampang menyangkut sholat. Nah ini kan populer kan Romanto. Sholat itu kan populer. Kita sepakat saat kita ngaji fikih ana ora syarat sae salat iku ikhlas, dikruwo dikafiran. Wonten mboten? Mboten. Tapi kita tahu betul saat kita ijek cilik ngaji Quran ya fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Orang yang saat sholat sahun lupa. Berarti kan sekedar sholat itu tidak bisa menghilangkan wailun kiloko. Kalau sholatnya apa? Sahun lupa. Harusnya Allah langsung mensyaratkan syarat sahnya sholat adalah zikrullahi katsir. Tapi itu kan tidak mungkin karena fikih itu tadi hukum negara. Karena wong nggak sholat rukunnya bener, tumakninanya bener, dia pun terbebas dari hukuman negara. Tapi orang terbebas dengan hukumannya Allah. Allah menghentikan wailun bahwa itu lil musallin alladzina sholatihim sahun. Sing kok aflah lagi ngenteni khosiun, kok afahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khosiun. Ora sekedar sholat ana syaratnya khosiun. Harus khusus. Paham ya? Jadi bolehnya nak sampean iku lho alim fikih, alim kok nek alim fikih itu tetep wae alim nar. Mergo cara awak tetep wae. Tetep wae alim. Lalu ge jajal sampean kawin wong wedok. Nuruti sahabat atau nuruti seneng sepihak, kono ora seneng. Iku cara pengen aja mbun rokok. Sampean malah sampean anggere sampean kawin bojo murung seneng. Urung baca ala ben aku mawat datang. Oh itu orang ayat. Orang ayat itu pengira. Lihat kan? Lu kan ada ayat deh. Kemana dia? Beda itu kan antara nih berdua. Beda itu kono seneng sampean yo. Lah sampean seneng bojo deh kok. Kono seneng bojo deh kok. Sudah ayat. Seminggu orang misalnya orang seminggu lah, itu orang bayangin zina karena jorok. Orang pesanan di zina lah. Mesti diakoni pangeran pokoknya wajah ala benakum bawa datan. Ramai itu lagi inafidai kalau ayat pilih kaumi. Kita pakai. Saya kalau ramai lah. Jelas anak pulau yang rangun. Benakum bawa datan warahmah. Qala ya laitani lam yakun bainakum wa baina mawaddatun wa huwa ya ditambah ya laitani menawa ingsun kuntono ingsun maafin semertane mukminin
Fa aku zaman kau bejo ingsun fauzan lan bejo adiman kang aku. Bom aku melok perang belum enak. Jadi ketika orang mukmin perang menang, wong munafik juga pengen melok. Pas kalah seneng ra melok, sesuai mental oportunis jadi. Allah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala, fal yuqatil fi sabilillah. Mongko becik perang fi sabilillah. Eli ila idini. Sapa alladzina wong akeh yasruna hayatad dunya kang wis adol uripan dunya bil akhirah. Pancen sing pantes perang iku wong-wong sing memang keuripan dunya wis didol nggo mendapatkan akhirat. Artinya wis melupakan betul hayatad dunya demi akhirat. Wa man tisabani wong yuqatil perang sepeman bisa bilillah faistal monggo den pateni sepeman aistas hadi dikse mati saya sepeman. Faistal monggo den pateni sepeman aistas dikse den sahibna sepeman aistas dikse den sahibna sepeman. Awya klipto menang sepeman. Pasal panuti hasil nanti monggo bakal ngeke ingsun iman ajaran ing ganjaran altiman kang sawaban jasira. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Wa ma halika ya apa lakum kedue sira kabeh. La tuqatiluna ora perang sira kabeh istifham taubihin utawi iki istifham taubih. Ingene dadi ini kan cerita termasuk fi awalil amri. Di zaman wong Islam itu masih lemah. Ini kok diusir saking Mekah hijrah ke Madinah. Tahun kedua pun wonten perang. Jadi sausé tahun kedua pun wonten perang. Ketika wonten perang di tahun kedua itu ya ana sing ra enak. Ora enak itu cukup perang gitu. Ketika ana sing ra enak lagi enak-enak ini Madinah masuk dikon perang. Sekarang Allah di taubeh. Kowe ora duwe semangat perang, gak eling tak zaman kon diusir anak diusir bojom. Jadi ini motivasi wong mukmin supaya gelem perang. Ngilingi zaman Mekah diusir. Jadi wa ma lakum la tuqatiluna. Ora perang sira kabeh istifham taubihi fi sabilillah. Ing dalem dalane Allah. Wal mustadafin lan ing dalem membebaskan mustadafin. Wa fi takhlisil mustadafin. Lan termasuk membebasno wong sing lemah. Ini wow termasuk lemah sing secara fisik atau mental. Kata soal mazhab Imam Syafi'i. Wong sopan itu lemah secara mental. Wong melarat gitu, lemah secara itu. Kita ini pokoknya selalu berusaha takhlisil mustadafin, membebaskan wong sing mustad. Ini wong imma bil ilmi wa imma bil mal wa imma bil jah wa imma bi apa. Terakhir wa imma bil nikat. Oh itu sampai wong Islam mustadafin. Lha tenan niku lagi tanya ta kuwi gak ada tangga jenenge Syekh Duki. Ora sugih, orang ora karuan tak takok kowe wis melarat kok keren. Yang sugih diudeni donyane, kowe diudeni ngalime. Lah aku wis melarat, gak keren diudeni apa. Tangan kok bener. Jadi agar tukaran itu betul tenan coba. Yo mesti tenan wong diurusan bedene. Alasane wong sugih diudeni donyane. Wong arep diudeni pemelarat ya, nekat itu. Paham kalau ayat itu. Ya, padahal kira urun pertama bukan betul tetap mati. Jadi nekat itu penting. Yang penting kan keluar dari mustad. Lewat nekat itu. Minar rijali sanging rijal. Wanita ilan nisa wal wirdan dan wirdan. Piro-piro wong lanang wong wedok lan anak-anak. Alladzina rupane wong akeh habasa humul kufar. Kang ngekang alladzina sapa al-kufar ane hijrati sami hijrah. Fa adu lan ngarakno sapa kufar hum ing ngene wae rijal nisa itu. Qala Ibnu Abbas, kuntu ana wa ummi. Jadi Ibnu Abbas kan hijrah terlambat. Ibnu Abbas zaman hijrah terus alim. Jadi saat Nabi hijrah Ibnu Abbas sedang Mekah. Kau termasuk orang-orang yang enggak kuat hijrah, mustadafin. Kuntu ana ingsun ana ingsun wa umilan ibu ingsun minhum iku setengah sangi mustadafin. Ini enggak sempat hijrah. Alladzina rupane wong akeh, yaku tunakang ucap sapa alladzina. Karena mustadafin itu tidak sempat ikut hijrah dan tetap di komunitas kufaru Mekah. Mereka selalu berdoa Rabbana akhrijna min hadhil qaryati zalimi ahliha. Rabbana do pengiran ingsun akhrijna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita. Min hadhil qaryati sang ilah desa adzalimi kang zalim sapa ahline hadhil qaryah. Jadi meskipun enggak iso hijrah, tetap atine hijrah. Atine hijrah gini ku selalu berdoa kepengin keluar saka kampung do. Kok sampeyan atine ora hijrah. Santri kok dolim-dolim kok. Dina ning komunitas maksiat iku dene ora kepengin hijrah. Jadi nahi mungkar rawani apa ninggal desa kono ya berat. Kok dike tontonan kok enak. Iki jenenge apa do? Dolim. Jadi mestinya setiap kita di tempat maksiat
Iku selalu berdoa Rabbana akhrisna min hadhil qaryati dzalimi. Kudu gak ada hati ngoten Mas Pur. Senajan to kita enggak berkutik. Mergo nek itu tekem kualik iku repot. Sampeyan nak ndelok Jakarta Underground. Terus sing diwawancari bakul mie Mas. Berarti kisah nyata kalau sering delok. Sing diwawancari bakul mie. Kalau tempat maksiat di YouTube gimana? Gimana saya jual mie di sini? Ekonomi saya dari mana? Dia padahal tinggal melo dino. Enggak sing jualan aja aja. Jadi nanti itu ada satu era yang kemaksiatan itu dianggap penopang ekonomi. Ya janggal tenan. Sampai bayang Indonesia itu cek waras. Meskipun maksiat akeh tapi cek waras. Paling enggak pemerintah itu cek melarang narkoba, perjudian. Mergo Indonesia nek nasib kaya Hong Kong. Cara berpikir kualik, janggal sebuah negara ora ono judi. Sebuah negara ora ono tempat seks janggal. Terus kualik cara berpikir. Saiki Indonesia itu lumayan, tapi nanti mesti begitu kayak Hong Kong. Makanya saya sering bilang ya, sebetulnya Hong Kong itu enggak hebat, artinya ada pakar ekonomi betul. Indonesia pun bisa cepat kaya, asal itu tadi gak usah ngambil-ambil Islam. Nggak masuk gampang. Andai kan Bali itu di Hong Kong kan secara formal, secara legal negara, kan beres. Di free sex kan, seks bebas, narkoba bebas, judi bebas, itu sudah income. Paham Mustafa? Mana kalau khawatir itu ada satu zaman yang maksiat itu dianggap income betul, dianggap devisa betul. Insya Allah pertama nggak ada di Hong Kong, sampai semua ala orang judi. Mestinya umat Islam enggak gitu Mas Romanto. Setiap melihat fenomena kedzaliman, tetap kita ini ingin keluar. Meskipun faktanya tidak bisa keluar, kayak Ibnu Abbas kan faktanya nggak bisa keluar dari sini Mekah, tapi tetap donga aslisnya menjadi qaryati dzalimi. Karena nanti ada era, ya global ini ada era yang zalim itu jadi kebutuhan. Ya sekarang saja bos ya, kita ini janggal. Taruh saja sampai jadi pegawai pajak. Itu cara berpikir sampai janggal. Sampai sekarang pro bupati atau pro gubernur atau pro presiden. Tapi kalau pada level kebijakan fiskal pajaknya, pajak apa, itu jagal tenan sampai penutupan hotel. Lalu sampai dikejar setor dan direktorat keuangan 2 miliar. Sampai tahu betul yang 800 juta itu contoh hotel dan tempat mesum. Sampai tetap setor 2 miliar. Sementara sampai tahu betul yang 800 juta itu contoh tempat mesum. Tetapi ditutup jagal tenan. Saya dapat angka 2 miliar dari mana kalau itu ditutup kan gitu. Dipecat tenan, jadi ini gagal tenan mencari kami kalau kono tenan. Lerani se rapote santri jaluk. Mudah-mudahan nutup podo ae sing bukan jaluk kan mesti pikiran. Mudah-mudahan kalau nutup nopo? Podo. Tidak menguntungkan. Paham, jadi Indonesia masih lumayan. Kita berpikir orang wali. Terus sama es delok teng Jakarta ini jagal tenan, Mas. Kalau nanti mau tentang buku wisata, termasuk daya tarik wisata itu memang harus ada seks, harus ada sedikit alkohol. Sama alkohol dilegalkan negara alasannya, cuma daya tarik wisata itu kebebasan seks sama alkohol, sama judi. Sementara Islam menentang ini semua. Tapi ironi sih, orang Islam itu manis itu ada dua. Padahal pajak tertinggi dari sini. Nah, repot kan? Negara itu income dari sini. Wong Islam butuh duit, berharap dari sini. Terus walah, saya lagi terakhir. Assalamualaikum, gak karu-karuan. Dia rumah tuh, dia menung saya. Ya Allah, saya rumah pengiran, dia pengiran kertane ngono. Lalu kalau nak munajat pengiran itu ngeten tok. Ya Allah, pokoknya anta ya anak. Jadi orang sufi itu wiridan, wong sufi sing berpanak wiridane anak ya anak, anta ya anta. Dari kula di kula Gusti jenengan iki jenengan. Kuwi ora iso diterangno. Mergo wong sufi ku mikir pengiran kaku ati. Ya iku mau wong sufi tak kok pengiran. Gusti. Jenengan nglarang kula seneng wong itu. Jenengan tetep ndang wong itu menarik. Jenengan sepundi. Bener sepundi. Nah iku larang iki ora menarik gampang kan. Wah bingung enggak kan pengiran iki. Sampe kan dilarang itu wong itu. Tapi Allah tengge wong itu napa? Menarik. Duwe iki ngoten. Wong ora oleh kecewa duwe. Allah tengge duwe menarik. Uang kan senang orang soleh gak menarik. Lunak krono. Wong sufi itu nak dulu anak iku anak ya anta. Ya anta kok ora iso diterangno. Pertanyaan pengiran iki piye?
Mbok entek oleh fatwa teng ngedoyo wedok. Sing fatwa kadang itu terus digawe menarik. Anggere kiai yo fatwa wong ora oleh seneng dhuwit. Kiai ini kadang kecoba, ngawas sebagai dhuwit menarik. Ini kemudian nak wiridan zaman alat makom setingkat gua ngoten lagi tak wae wiridan anyar apa anak-anak. Lha kan ana orang kita sendiri tadi. Anak ya anak anda gitu. Anak. Sisi ya maksudnya. Berarti bagi otoritas ya Tuhan itu. Makanya pangeran ampun nganggo otoritas dulu kan la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Allah tidak mau ditanya la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Terus mau nganti kiamat ini. Jadi kalau orang Islam gedeng Amerika, enggak IMF ya Amerika. Orang Islam karepe moh buat bela buat ya Amerika. Urusan Amerika. Bodoh orang-orang Islam sekuler yang anggap Amerika segalanya itu bodoh sekali mas. Itu semua fenomena begitu. Semua fenomena yang paling kecil pun. Ini mau. Uang ora oleh kejebong itu. Uang itu juga menarik. Uang penghormatan mertua, rata-rata mertua gak menarik. Uang pengeran gitu sendiri iso. Mestinya nak supaya ngelakoni gampang kan ngono. Wong itu jarang menarik. Kan gak usah dilarang. Selamat kan. Dua yang juga menarik. Tapi pengiran jenuh tu. Jadi nak. Karena Nabi nak komentari, sebagai khufatil jannah bil makarih, wa khufatil nas, apa? Wa khufatil jannah, dia khufatil jannah bil makarih, wa khufatil nas bis syahwat. Panjang swarga itu, rokok itu gampang. Panjang mau tu, jadi rakyat kita kau no, bener. Nabi Rizal pasti dia anak ya anak, anda ya. Panjang repot. Wong kan seneng wong soleh, iya zaman bayi carane seneng wong soleh. Wes ra di duwe keluar. Iya zaman carane seneng wong soleh. Sementara wong itu buat macak belodor ramah. Enggak pejabat ki ngoten, wes duwe penggaweane ngekeki, isih sopan tuan kowe. Calon bupati. Sementara kiai wis soleh tunak tunduk go stop mak wis mbak. Iya aku pikir. Kuwat salah ini wis pengiran jeneng ana. Wis mana wiridan itu kelas tinggi lah. Anak ya, anak antai ya. Antai. Kalau ijazah ya, sampean kuat wali tenan. Wali keren, itu langsung papan atas radar wali. Langsung papan atas. Tapi menjiwai tenan, paham tenan sih mbok omongno. Kok mau ora. Stres. Alladzina yaquluna rabbana aslisna min hadhil qaryati dzalimi ahli. Waj'al lan kula aturi damel panjenengan lan maring kita milah dungka saking sisi panjenengan walian ing kekasih. Jadi dengan segala komunitas saya maksiat, kula tetap engkau yang jadi kekasih kula. Jadi sampeyan ing komunitas maksiat tetap kudu nganggep Allah kekasih sampeyan. Ini kalau bolak-balik ngomong saat kita ada zina itu harus betul-betul menikmati karena kita punya prestasi tidak zina. Berarti kita karena senang Allah gak zina. Begitu juga saat kita ramaling ranyolong bersyukur. Betapa kita karena nyintai Allah. Riwayat Allah namiladun kawalian. Wat Allah namiladun kanasir. Lan kula aturi damel panjenengan ana maring kita miladun ka saking sisi panjenengan nasiran yang pertolongan. Ya alam ini jadi pas donga. Wa rasine Alhamdulillah.